Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Pagmulan ta ne ing kekatamung pamigunam king misterios ning pangasubli nang mebie ning Ginu. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Kapatad, nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king pangasubli nang mebie. Uling ing taung mete na, ikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Inya, ikayu man ibilang yu nang mete na king kasalanan ing sarili yu, dapot mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lakaran taya ing pamaglakbe ning kasalpantayanan, ing dalan ning sala, antimong anak ning sala, ampon talapatutu ning sinubli mebie Ginu. Pigunaman taya ing pangasubli nang mebie Kristo, at akit taya ing dalan ning sala, a papaslag nang Kristo karing bie tamu. Ing mumunang estasyun, i Jesus pepakit ya kang Mariang ima na. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pakamalan kung kapatad, ing banal tamung tradisyun sasabian na, king Jesus a sinubling mebie, pepakit ya king Indung Virgen. I San Ignacio ning Loyola, sinulat na king agyang iti e ya mababanggit king Banal a Kasulatan, dapat yang intindian ing buri nang sabian, Potang mababanggit king kasulatan, king pepakit ya pa karing dakal pang aliwang tau. Makayakma mu king uling ing Indung Virgen, ya ing masoling mekirake king kasakitan ning krus, ya mu naman ing mumunang makirake king saya ning pamanyubling mebie. Ngeni, misan pa, king tula ning pamanyubling mebie, damdaman na lang Maria king pusu na ring amanung, "Babae, oyan ing anak mu." Minaliwa ya itsura ing lupa na, at meging makasilo king puti ing imala na. E ne makabalut king sugat ampon daya ing katawan nang Jesus, nune tangalan ning Virgen Maria ing katawan ning anak na a makabalut king kamalan ning pamanyubling mebie. Iting mayap a balita, e ya miyatad kapamilatan ning metung a anghel, o kaya king pangayakit king metung a alang laman a kutkutan, nune king pamitagpu ding miindu. Likuan neng Jesus ing kutkutan, bang ipasyag ing pamagwagi na king kamatayan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Panalangin. O malugud ming Ibpa, inalilan mung tula ing lungkut ning Nuan a Virgen Maria king pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Potang daranas kaming lungkut king bie mi, pauli ning kamatayan, kakaluluan, danup ampon keyalan hustisya, ika sana ing maging panibatan ning tula mi. King kapamilatan ning saup ning Indung Virgen, miras kami naman sana king maligayang kayarian mu, at magkamit king bie alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing kaduang estasyun, ing pamanakit da ring alagad king alang laman a kutkutan. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inya milayi ya pin at minta kang Pedro at ing metung pang alagad a pakamalan nang Jesus at ngana, "Kinua re ing Ginu king kutkutan, at e mi balu nung nukarin de binili." Inya i Pedro, linwal ya, kambe na nitang metung pang alagad, balang munta king kutkutan. Miyagnan lang milayi deting adua, dapot itang metung a alagad, auna neng pablasang mas masalusu yang mulayi kesa kang Pedro. Mumuna yang miras king kutkutan, siniro ya, at ikit na king kilub ing telang lienzo makabili king gabun. Dapot e ya melaus king kilub. I Simon Pedro a katuki na, karas na, tambing yang melaus kilub ning kutkutan, atikit na la king gabun ding telang lienzo, antimurin itang imalan a penakap da king buntuk na. Iti e re kayabe ring telang lienzo, nune makatuklip ya at magdili-dili king metung a lele. Kanita, itang metung a alagad a makaunang miras king kutkutan, linub ya naman. Ikit na at sinalpantaya ya. Angga ketang pinandit a ita, e ra pa atalastas ing sasabian ning kasulatan, king sukat kang Jesus ing subli yang mie. Ding alagad, minuli na la ketang karela kanita. Panalangin. O alang anggang Ibpa, pupurian ampong pasalamatan da ka king ganaka, lunus ampong lugud mu, lalung-lalu na king pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. King kapamilatan da reting kalam, papakit mu kekami ing kabaldugan ning bie. Ing atin kami pang panaun para magbayu at sumulung king pamibie-bie mi, sumangid da ring kapagsubukan a daranasan mi. Aduan mi, dagdagan mu ing kasalpantayanan mi king Ginu ming Jesucristo a sinubling mebie, kalupa ning alagad mung i Juan a kaluguran mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing katlung estasyun, i Jesus pepakit ya kang Maria Magdalena. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. I Maria atyu king lual king lele ning kutkutan, manangis ya. Kabang tatangis ya, siniro ya at linawe kilub kutkutan, at ikit na la karin ding aduang anghel a makaimalan a maputi, makalukluk la ketang pibilianan king bangke nang Jesus. Ing metung atyu king kabuntukan, ing metung naman atyu king katumbanan. "Babae, bakit tatangis ka?" ngarang kinutang kaya. Mekibat ya, "Uling leko re keni ing Ginu ku, at e ku balu nung nu re dela." Inyang asabi na iti, melikid ya kagulutan na. Ikit neng makatalakad karin i Jesus, dapot e ne akilala king yapin i Jesus. "Babae, Ba't tatangis ka?" Nganang kinutang Jesus kaya, "Ninu wari ing panintunan mu?" Bala nang Maria, ya ing ardinero, inya ngana kaya, "Nung ika ing midayu kaya, Ginu, sabian mu rugu kanaku nung nu me binili at puntalan ke at kuanan." I Jesus ngana kaya, "Maria." Lepitan ne at ngana kaya king Hebreo, "Rabboni," ngana wari, "Maestru ku." "E mu ku tatagkilan," nganang Jesus kaya, "uling e ku pa pepaitas papunta king Ibpa, bagkus mako na ka't panintunan mu la ring kakung kapatad, at sabian mu karela king aku paitas na kung magbalik king Ibpa ku at Ibpa yu, ing Dios ku at Dios yu." Meko ya pin i Mariang tubu Magdala, at belita na karing alagad, "Ikit ke ing Ginu, at king iya ing pasabi kareti bage." Panalangin. O mapamakalulung Ibpa, malunusan karing makasalanan, agyamang maralas kaming mikakasala keka, pauli da ring kainan mi, malugud mu kami pa muring tatanggapan ampon patawaran. Manatili kang malugud kekami, bista man e kami mangaintuliran king lugud mu. King kasaupan ampon alimbawa nang Maria Magdalena, ituru mu kaming lugud keka, king mabilug ming pusu, kaladua, kaisipan ampong sikanan, ban pagdulapan da kang parati karing mangapalyari king bie mi. Iti sana ipagkalub mu king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapat a estasyun, i Jesus pepakit ya king dalan papunta Emaus. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kanita mu ring aldo ita, ring adwa karing alagad nang Jesus, papunta la king metung a baryu a meyaus Emaus, anggang 11 a kilometro karayu manibat Jerusalem. Kabang dalan, mipagsalita la tungkul karing sablang bage mengapalyari. Ngeni, kabang mipagsalita lang makanyan, i Jesus mismu, lepitan na la king dalan, at inagayapan na la king pamaglakad da. Dapot agyang ikit da ne, e re pa akilala ditak mu man. Ngana karela, "Nanu ing pisasabian yung iti kabang lalakad kayu?" Tinuknang la at malulam la lupa. Ing metung karela, i Cleofas, kitang na kaya, "Ikayu na sigurung dili yu keti Jerusalem, ing e mikibalu at makibalu king mengapalyari karing mapilan a aldo mengalabas." "Nanung mengapalyari?" nganang kinutang Jesus. "Itang sablang mengapalyari kang Jesus a tubu Nazareth," ngarang mekibat. "Metung yang propetang mekilalang mayupaya king pamagsalita na't dapat, arapan ning Dios at ding sablang tau." Kanita i Jesus nganang migsalita karela, "Kayna yu yata isip, e yu abut painwalan ing sablang tiru ding propeta? E wari mitalaga king ing Kristo, sukat yang dumalan karing anti kareting bage, at kaybat milub ne king keyang ligaya?" At pepalino na lang Jesus ding sablang sitas da ring kasulatan a makapatungkul kaya, magmula kang Moises angga karing sablang propeta. Panalangin. O mayupayang Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo ya ing dalan ampo ing bie mi, kabang maglakbe kami keni king yatu. Kalupa ding alagad king Emaus, ibuklat ampong palablaban mu la ring pusu mi, ban aluguran mi la ring amanu mu, at akilala mi king i Jesus ya ing magsalita kekami anggaman ngeni king Banal a Kasulatan. Gawan mu kaming mayap a talapatutu ning mayap a balita mu, at saupan mu kaming daptan ing tuturu na king bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ikalimang istasyun, i Jesus akilala re king pamamirasung tinape. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang milalapit na la Emaus, ing baryo a pupuntalan da, pepaulatan nang Jesus king bisa ya pang sumulung king pamaglakad na. Dapot inataha re, ngara, "Tuki na kayu pamu kekami, mabibengi na at malapit nang lumbug ing aldo." At sinalangi ya king bale kambe ra. Inyang kasulunan na la king lamesa, kingwa ne ing tinape, at pepasalamat ya king Dios. Kaybat, pemirasu ne ing tinape, at binie ne karela. Kanita la mibuklat a mata at akilala re. Dapot mewala ya king panimanman da. Ngara kanita king metung at metung, "E la balamu mikakaluku ring pusu karing salu ta, inyang makipagsalita ya kekata kabang dalan, at palino na la kekata ring kasulatan?" Linakad la kanita murin at migbalik la Jerusalem. Disnan da lang makatipun karin ding 11 ampong ding aliwa ra pang kayabe, a memalita karela, "Wa, tutu pin, ing Ginu sinubli yang mebie at pepakit ne kang Simon." Ila naman kanita, kinwentu ra nung nanu ing mepalyari kabang dalan, at nung makananu reng akilala king pamamirasung tinape. Panalangin. O mapamatulang Ibpa, ing pakamalan mung Anak, ya ing meging tinape ibat banua, a pagkabie ning kaladua mi. Ibuklat mu la ring mata mi, ban akit mi la ring kapatad ming sasala king oras ampong daranu, at alang kabiayan ampong kapanintunan. Manakit la sana kekaming taung maging kasangkapan ning lugud ampong ganaka mu. Saupan mu kami naman maging tinape a mepamirasu ampong midake para karing kapara ming tau. Dakal la pasang tutu ring matagkil pusu ban aluguran da ka king banal a Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing kanam a istasyun, i Jesus pepakit ya karing alagad na. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamaniubling mebie, inatbus me ing yatu. Kasalukuyan da pang pisasabian iting sabla, inyang kabud-abud ing Ginu mismu linto ya busal da, at ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Mengatakutan la't ginalgal, bala ra metung yang multu ing akakit da. Dapot ngana karela, "Bakit maliligalig kayung makanyan? At bakit magari ing pamikakunu karing pusu yu? Lawan yu la rening gamat ku ampon bitis, at akit yu king aku pin ala nang aliwa. Tagkilan yu ku at akit yu, uling ing multu ala yang laman ampon butul, antimo ing akakit yu kaku." Inyang asabi na iti karela, pepakit na la karela ring gamat na't bitis. E la pa murin makapaniwala, pauli ning tula ra't pangapamulala. Makagyung makatalakad lang mangatilian karin. Inya nganang sinabi karela, "Atin kayung nanumang pamangan keti?" Inapagan deng kapirasung asan a dinerang, tinggap ne iti, at saka ne pengan king durungutan na. Panalangin. O malunusan ampon tapat ming Ibpa, pakaluluan mu kami karing panaun a magduda kami king upaya ampon ganaka mu, at potang manintun kami pang tanda o mala ban maniwala. Papanatilian mu kaming maging malapit pa king Anak mu, at e mu paburen ing mikakawani kami keya. Uling ala kaming agawa nung makawale kami keya. Iya ing tanaman a ubas, at ikaming sangang sukat mamungang bungang manatili. Saupan mu kaming maging talapatutu karing kapatad mi a magkulang kasalpantayanan ampon kapanayan kang Jesus. Iti aduan mi king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Kapurian keka, O Ginu, O matagumpeng Dios at Ari mi. Pakalulu ipakit kekami, at bayung bie ya la ing kamtan mi. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na Ing kapitung istasyun, i Jesus dininan na lang upayang mamatawad kasalanan ding alagad na. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. I Jesus ngana karela, Ing kapayapan mantabe kekayu. Nung makananu na kung tinubud Ibpa ku, makanyan da kayu namang tutubud. Kaybat nang asabi iti, pengisnawan na la at ngana karela, Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Detang patawaran yung kasalanan, mipatawaran la. Detang e yu patawaran kasalanan, e la mipatawaran. Panalangin. O Ibpa ning sablang kapatawaran, malugud kung manenaya kekami, potang darayu kami keka, king kapamilatan da ring kasalanan, kasalan ampong kakulangan mi. Lipat na nita, kalupa ning metung a tatang king bulagsak nang anak, makasadya ka naman mamatawad kekami, at babalik mu ing mewala ming dangalan bilang tune mung anak. Turuanan mu kaming mamatawad karing kapatad ming mikakasala kekami, kalupa ning pamamatawad mu kekami. Ipaganaka mu kekami king e kami mipatawaran, nung e kami bisang mamatawad. Ibie me kekami ing espiritu ning kababan a lub, ba kaming atanggap ing pamagkulang mi, at mikasikanan kaming lub, kaming manyad kapatawaran. Ipanugapu mi iti keka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing kawalung estasyun, i Jesus pesikanan ne ing kasalpantayanan nang Tomas. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanibling mebie, inatbus me ing yatu. Ngeni i Tomas a mayayaus Kambal, metung karing 12, e re kayabe inyang dinatang i Jesus, inyang ding aliwang alagad belita ra kaya, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya, "Subali mu nung akit ku la ring bakas a likuan ding paku karing gamat na, at tagkilan king gamat ku ing katalindikinan na, e ku maniwala." Walung aldo kaybat na nita, ring alagad pasibayu atilu king bale, at i Tomas kayabe ra ne. Ding pasbul pakakabat la, dapot i Jesus dinatang ya at tinalakad busal da. "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang minyabi. Kaybat, migsalita ya kang Tomas, "Itagkil me keni ing taliri mu, lawan mu, o reni ring gamat ku. Iabut me keni ing gamat mu, at ibili me keni ing katalindikinan ku. E na ka mikakaduda, nune maniwala ka." I Tomas mekibat ya, "Ginu ku at Dios ku." I Jesus ngana kaya, "Meniwala ka uling ikit mu ku. Nuan la retang bista man e ra ku ikit, dapot maniwala la." Panalangin. O Ibpa ning sablang upaya, dagdagan mu ing kasalpantayanan mi, lalung-lalu na karing panaun a daranas kaming kapagsubukan king bie mi, at potang ala na kaming apanaligan, nune mu ika. Dinan mu kaming kasalpantayanan, agyang kasindagul mung butul mustasa, dapot makapagpalipat karing bunduk ning keyalan kapanayan. Saupan mu kaming mipasyag king kapanaligan mi king Anak mu, ing Ginu ampon Dios mi. Lalung lumalam sana ing pamangilala mi keya, ba mi yang asuyuan ampon aluguran, king kapamilatan da ring kapatad mi a mangailangan lingap ampon lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing kasiam a estasyun, i Jesus pepakit ya king dagat-dagatan ning Galilea. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pepakit yang pasibayu i Jesus karing alagad keta king pasigan ning dayat malat ning Tiberias. Anti keni pangapalyari, i Simon Pedro ngana karing kayabe na, "Lumigo ku, tuki kami keka," ngara kaya. Meko la pin at sinake king bangka. Dapot itang kabukas a ita, e la menikwa nanuman. Inyang saslag ne ing aldo, i Jesus atyu king pasigan malapit king danum. Dapot ding alagad, e ra balu king ya i Jesus. Pinaus ya karela, "O anak, atin kayung arakap a yasan?" "Ala pung bitasa," ngarang mekibat. Ngana karela, "Ibaldug ye ing lambat yu king banda nang wanan ning bangka, at atin kayung akwa." Bildug de pin ing lambat, menikwa lang tutung dakal a yasan, inya e re asaka-saka king bangka ing lambat. Ing alagad a pakamalan nang Jesus ngana kang Pedro, "Ya pin ing Ginu." Kabud dimdam nang Simon Pedro king ya pin ing Ginu, dimput ne ing keyang balabal at belabal ne king katawan na, pablasang kulang namu ing lubas yang lubus at linundag ya king danum. Ding aliwang alagad, sidsad de ing bangka, guguyud de king danum ing lambat a mitmung asan, e la binang marayu king pasigan. Atin la mung dinalan a yarda karayu. Inyang mekasaka na la king pasigan, disnan dang ating mapilan a tinape karin, at atin aping mibaba ya a ating asan a makaderang babo na. I Jesus ngana karela, "Meko keni, mag-almusal tamu." Metung man karing alagad, alang mengangaski nutang kaya, "Ninu ika?" Balu ra king ya pin ing Ginu. Inya linapit ya i Jesus, kinua ne ing tinape, at binie ne karela, makanyan mu naman ing depatan na king asan. Panalangin. O Dios a Ibpa mi, ing bie mi manaliwa ya at mangat mung kabaldugan, nung atin kaming kamalayan king pangaatyu na busal ning Anak mu, i Jesus a sinubling mebie. Pagkaluban mu kaming sapat a lugud ampong kasalpantayanan keya, ban akit mi yang tatait ampong manantabe karing komunidad mi king dalan ning pamidamayan ampong katuliran. Paramdam mu kekami ing pangaatyu na potang balamu wari e mamunga ing obra ampong pamagmalasakit mi, o kaya naman e susulung ing bie lipat ning pamagkapilit ming magbayu. Paramdam mung kayabe mi ya karing pibale-bale mi at pamisulu-sulu na ning pamilya mi. Pagkaluban mu kaming ganap a kamalayan king pangaatyu na busal mi, Potang mititipun kami king pamanalangin, pamipasiag da ring amanu na ampong king Eukaristia, uling kanita kami sisikan ampong sasaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapulung estasyun, i Jesus gewa neng pamuntuk ning balayan na i Simon Pedro. Samban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang kayari rang mengan, nganang sinabi kang Pedro, Simon a anak nang Juan, kaluguran mu ku migit king lugud da ka kurete? Mekibat ya i Simon Pedro, Wa, Ginu, balu mu kaluguran da ka. I Jesus ngana kaya, Pakanan mu la ring bisero kung tupa. Inulit nang sinabing Jesus kaya, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku? Wa, Ginu, nganang mekibat. Balu mu naman kaluguran da ka. I Jesus ngana kaya, Pastulan mu la ring tupa ku. Katlung ukdu i Jesus ngana, Simon a anak nang Juan, kaluguran mu ku? I Pedro melungkut ya uling i Jesus katlu nang ukdung kitang kaya, Kaluguran mu ku? Nganang mekibat kaya, Ginu, balu mu ing sabla-sabla, balu mu ing kaluguran da ka. I Jesus ngana kaya, Pakanan mu la ring tupa ku. Panalangin. O Ginu ampon Ibpa mi, ing lugud a pepakit mu kekami alang kasimpara. Binie me ing bugtung a Anak mu, ban itimawa na kami. Ibat king pangaalipan king kamatayan, papunta king ligaya ning pamanyubling mebie. Ibuklat mu la ring pusu mi, ban aluguran mi ya ing kawan mu. Uling bukud king pamagsilbi mi, asuklian ing degulan ning kayapan mu kekami. Ituru mu kaming mitipun karing aliwa mu pang malililing tupa, ban maging metung ne mu ing kawan mu. Potang ikami naman ing malilili ampon darayu keka, paralan mi Jesus, ing mayap a pastul. Ba na kaming kargan karing pago nang makapasno, at ibalik keka king mitmung tula ampong pamagsaya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing 11 a estasyun, i Jesus tinubud na la ring alagad king mabilug a yatu. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kanita naman, ding 11 a alagad, minta na la Galilea, ketang bunduk-bundukan karin a nung nu na la pepapuntalan Jesus para makikit kaya. Panakit da kang Jesus, siniklod la king arapan na, bista man ding aliwa atin la pang kapikakunuan. Lepitan na lang Jesus at nganang migsalita karela, Ing sablang kayupayan karin banua ampo keti sulip miyabie kanaku. Munta kayu, uli nita, karing sablang bansa, at gawan yu lang alagad ku. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu, at ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, wa, anggaman king kapupusan ning panaun. Panalangin. O Ibpa ampon Ginu ning pupul, i Jesus tinubud na la ring alagad na, ban iyatad da ing mayap a balita karing sikote ning yatu. Nganang sinabi karela, Manalangin kayu king Ginu ning pupul, gawan mu kaming talapagobra ning mayap a balita. Nung nu karin ating sukal a lub, bustan mung itanam mi ing lugud. Nung nu karin ating kamua, kapatawaran. Nung nu karin ating kapikakunuan, kasalpantayanan. Nung ating karalumduman, sala. At nung ating kalungkutan, tula. Panamdaman mi sana king ikami mu rin tutubud na kami karing komunidad mi, ban maging kasangkapan ning pamipalaganap king mayap a balita, king kapamilatan ning pamibie-bie mi antimong mayap a Kristiano. Iti aduan mi, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing 12 estasyun, i Jesus pepaitas ya banua. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua king akakit da, at ing metung a biga pimpanan ne king panimanman da. Makatalanga la pa banua, inyang kabud-abud linto la king arapan da ring aduang lalaking makaimalan maputi, at ngara deti karela, "Lalaking tau Galilea, bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? Iti mu ring Jesus a ikit yung mitas banua king arapan yu, datang yang pasibayu nung makananu yeng ikit peitas banua." Panalangin. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo a sinubling mebie, makalukluk ne king dane mung wanan. Pota sanang pilit mi yang panintunan karing biga, iyarap mu kami king obrang likwan na kekami keti king yatu. Mabiasa kami sanang kilala karing kapatad ming mangailangan king kasaupan mi, at potang sosobra kami lugud kaniting lilipas a yatu, ipakit mu kekami na ing tune ming parasan ya pin ing bie a kayabe ra ka king banua, uling ika ing mabibie ampong mag-ari kambe nang Jesucristo ampo ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing ka-13 estasyun, i Jesus busal da ring Virgen Maria ampon ding apostol kabang panayan deng panyatang ning Banal a Espiritu. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamaniubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang miras la king syudad, tinaglus lang meni ketang kuartu a kaduang pisu a pitutuknangan da. Atilu karin di Pedro at i Juan, i Tiago at i Andres, i Felipe at i Tomas, i Bartolome at i Mateo, i Tiagong anak nang Alfeo at i Simon a Zelote, at i Judas a anak nang Tiago. Deti mititipun lang parati, misasanmetung la ngan king pamanalangin, kambe ra ding mapilan a babai, at i Mariang ima nang Jesus, at kambe ra ding kapatad dang lalaki. Kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpang makaramdam king sabla, ding apostol kayantabe ning Virgen Maria, makatipun la ban manalangin para king panyatang na ning Banal a Espiritu. I Jesus sinabi na naman, "Nung ding adua o atlu kekayu makatipun la king lagyu ku, karin busal da atyu ku." Ituru mu kekami ing ulaga ning maralas a pamanalangin, ban panamdaman mi ing pamanantabe nang Jesus king bie mi. Ibie me kekami ing Banal a Espiritu mu, ban mibayu ya ing lupa ning meto yatu. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Veni Sancte Spiritus, unge ka Espiritung Banal. Veni Sancte Spiritus, unge ka Espiritung Banal. Kapnuan ning pusu mi, kapnuan ning kaladua mi, kapnuan ning kabiasnan, kapnuan ning kausugan. Veni Sancte Spiritus, unge ka Espiritung Banal. Veni Sancte Spiritus, unge ka Espiritung Banal. Ing ka-14 a estasyun, i Jesus peparalan ne ing Banal a Espiritu ibat king Ibpa. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang miras ing aldo ning Pentecostes, ding apostol makatipun la king metung a lugal. Kabud-abud dimdam da ing balamu biung ning masikan a angin ibat banua, at dinagulgul king kabilugan a bale a nung nu la pakalukluk. At ikit da lang linto ring balamung dilang api, at deti misagsag la, at ing balang metung karing apostol, mika atin yang metung kareti king kabuntukan na. Mikatman la ngan king Banal a Espiritu, at migmula lang migsalita karing mialiwang lengguahi, agpang king pigkalub nang upaya karela ning Banal a Espiritu. King kamatayan mu, linubig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Panalangin. O Ibpa ning sala, panibatan ning sablang mayap a kalam, itubud me ing Espiritu mu kekami, kambe ning upaya ning metung a masikan a angin, king kapamilatan ning api ning kabiasnan mu. Ibuklat mu la ring angganan da ring kaisipan mi, ban akit mi king tutubud mu kami bilang mabie kayanib ning katawan nang Kristo. Tagkilan mu la ring dila mi, ban midalit kapurian keka. Karing e na ayabut ning upaya ming magsalita, uling nu e yu kayagum ing Espiritu mu. Ikaming anak mu kapilan man, e mi ya ayangat ing siwala mi karing amanu ning kapayapan. Ni apasyag ing katutuan king Jesus ya ing Ginu, a mabie ampong mag-ari, kambe mu, ampo ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Atin mayayakit a miyayaliwang palatandanan king aldo ampon bulan karing batuin, at keti king labuad ding bansa mangasakitan lang e mu nanu, e ra balu ing sukat dang daptan, pauli ning alingongo ning dayat malat ampo ning malimbuyung ayon. Ding tau mangalipin la king galgal ampon takut king pamanaya ra king ume nang dugpa king yatu. Pablasang ding puersa na ning banua, mangalisya la king sadya rang dalan. Kanita ya palto ing Anak ning Tau, daratang ya babo ning biga kambe ning upaya ampon maragul a kamalan. Potang deting bage magmula na lang mangapalyari, talakad kayu ampong matna, ampat ing pangakabus yu milalapit na. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panalangin. O Ibpa ning sablang panaun, pawaga mu kekami ing king antimong Anak mu, ing tune kapanayan, ing tune kapanayan mi ya ing kaganapan ning bie, a pagkalub ning Anak mung i Jesucristo. Iti e ya maging kekami, nung e kami magobra para king migit a makatuliran a pamirakayanan da ring galal a manibatan keka. Saupan mu kaming talakad matulid, lalu na potang mimina ing kasalpantayanan mi king magligtas nang dapat Jesus. Talakaran mi la naman sana ring matulid da ring aliwa, lalu na retang milalako kapanayan, uling lulupigan na la ning kasakitan. Patatagan mu kami, ating kasalpantayanan, kapanayan, ampon lugud mi. Ibuklat mu la ring asbuk mi, ban igulisak ming masikan. Maranatha, Ginung Jesus. Nga mu wari, datang na ka, Ginung Jesus. Katuparan ning bie ampon kapanaligan mi. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen.